Kameruje się. Cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Kochani, my ciągle w tym fascynującym miejscu, już drugi tydzień. Tak. I mamy nadzieję, że dzisiaj panowie pokażecie nam kolejne okazy. Skoncentrujemy się dzisiaj na rybach. Ostatnio były gady. Kajra nie mogła się rozstać z takim wężem. Ja mam nadzieję, że dzisiaj nie będę się mógł rozstać ze złotą rybką. Ale co zobaczymy, to już za chwilę. Zaczynamy. Krzysztof, ryby to twój konik, prawda? Tak, Można tak tak powiedzieć. Te ryby pływają w Coca-Coli. Powiedz, co to za gatunki? No, te ryby pływają w Coca-Coli dlatego, że w naturalnym środowisku też pływają właśnie w takich wodach. No, jest to biotopowe akwarium wód, ciemnych wód Ameryki Południowej. Mamy tutaj jedną z większych ryb słodkowodnych, arowane, w wersji albino. Może w tych ciemnych wodach nie widać tego tak dobrze, ale jest naprawdę bardzo jasna. Te wody, przepraszam, te wody są takie ciemne jakby w naturze? Tak, one w naturze są takie ciemne poprzez garbniki, które wydostają się z korzeni, z liści. Czy to jest jakaś specjalna woda? Nie, tutaj uzyskaliśmy tą wodę tylko i wyłącznie dzięki tym dwóm korzeniom, które widać w środku. A, i czyli po prostu ona daje takie barwy. Tak, i mimo już tam kilku podmian ta barwa cały czas się utrzymuje. Wiadomo, że z czasem, jak tych podmian będzie jeszcze więcej, to stracą na barwie. Można wtedy użyć specjalnych środków, można liści dorzucić, chociażby dębowych czy ketapangu. No, czyli im jest potrzebny po prostu taki Tak, kolor. tak. Bo są 3 różne tutaj gatunki, prawda? Czy więcej? Nawet chyba 4, tak. Jak to jest, że one sobie krzywdy nawzajem nie chcą zrobić? No, są tutaj akurat tak dobrane takie spokojniejsze osobniki. No, nie jest to powiedziane, że arowana, która tutaj pływa, jak będzie większa, nie będzie chciała zjeść na przykład mniejszego płaskoboka, który Tak. nie urośnie. No, na tą chwilę, jak te ryby są dobrze karmione, nie czują głodu, to nie mają też potrzeby polowania. No, tu jest jeden taki drapieżnik, który na pewno z czasem pospolicie zwany wampir. Nie wiem, czy go dobrze widać. Tutaj ten, co tu jest na zdjęciu tak. widać lepiej, stąd nazwa Tak. wampira właśnie, bo ma takie dwa mocne kły. Jest to Hydrocynus armatus. Przy tej wielkości byłby w stanie zjeść Zjeść. większość tych ryb w tym akwarium. Czy zdarzyło ci się popełnić błąd taki, że dobrałeś źle gatunki i po prostu jedne ryby zjadły drugie? To znaczy, wielokrotnie się to zdarzyło, ale to nawet nie dlatego, że źle dobrałem. Świadomie wiedziałem, że to jest tak zwane akwarium wysokiego ryzyka, więc występują tam drapieżniki na przykład z całego świata, tak? No i dzisiaj jest dobrze, jutro też, a w pewnym momencie, tak jak możemy to później pokazać w innym akwarium, gdzie właśnie takie drapieżniki występują, któraś ryba staje się agresywna, chce przejąć kontrolę władzy, jest już duża i może nawet tak po prostu atakować inne ryby, nawet nie z głodu, tylko tak, może dla frajdy. Nawet tutaj na wystawie taki przypadek, że Anna zaatakowała płaszcz. Tak, musieliśmy się tutaj jednej ryby pozbyć, bo po prostu atakowała nam płaszczkę i nie pozwalała jej dojść do pokarmu nawet. Miała kurczę. problemy z jedzeniem, mimo że płaszczka też jest dość takim dużym drapieżnikiem Tak, ale słodkowodnym. to zależy od charakteru ryby, czy po prostu od instynktu? Troszkę pewnie od charakteru, bo tak jak na przykład ta wspomniana arowana, często udaje się trzymać kilka sztuk w akwarium i jest wszystko ok, ale niejednokrotnie jak są dwie, no to tylko na chwilę, bo są tak agresywne, jest tak duża agresja wewnątrzgatunkowa, że zostajemy wtedy tylko przy jednej rybie, drugą musimy gdzieś komuś sprzedać, oddać, przenieść. O, ja chcę rybki. O czym trzeba pamiętać przy zakładaniu akwarium? No to tak jak już wcześniej Maciek wspominał o tym, że przede wszystkim jest to żywe stworzenie, że trzeba o nie dbać, trzeba karmić w przypadku ryb, trzeba robić podmiany wody, co nie wszyscy pilnują, jest to dość istotna sprawa, aby wodę w akwarium podmieniać. No i muszą dobierać gatunki na miarę możliwości. Często są dobrane zbyt duże ryby do małego akwarium. Zdarza się, że później te ryby wyrastają i lądują chociażby w polskich wodach. Tak? I zdarza co się. wtedy? Z reguły umierają, bo te nie są przystosowane, są zbyt niskie temperatury, aby mogły się zaadaptować i przeżyć. A płytą dzisiejszego odcinka jest dum, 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 dum. Tobie, mamo, śpiewamy. Silesia Exotic to miejsce, które gości Śląską Karuzelę i to właśnie tutaj możecie zobaczyć wspaniałe gatunki gadów oraz ryb. Warto to miejsce odwiedzić. Panowie, tu jest jedyne akwarium, które widzę, że jest odgrodzone. Znak prądu, wysokie napięcie. O co chodzi? No tak, w tym akwarium mamy węgorze elektryczne, które faktycznie wytwarzają wysokie napięcie i muszą być zabezpieczone
aby ktoś nie podszedł za blisko. Ale generalnie faktycznie... Czy bo nawet przez szybę można zostać kopniętym? Teoretycznie tak, przy wyładowaniu szkło przewodzi prąd, więc mogłoby do tego dojść. A czy one mogłyby na przykład pełnić rolę agregatu prądu odtwórczego, jak Nie, bo brakuje? natężenie tego prądu jest bardzo niskie, także że raczej by tutaj nie mogły tworzyć. A czy zdarzyło się na przykład, że kogoś kopnął taki węgorz? Nie, tutaj szczęśliwie nikogo z nas nie kopnął. Ja osobiście tylko raz widziałem, jak taki węgorz się wyładowuje i to był jedyny przypadek. Ale że może naprawdę takim jednym kopnięciem Tak, zabić to jest, człowieka, to jest bardzo wysokie. niesamowite. Tu nie ma amperażu, ale napięcie jest bardzo wysokie, bo ten gatunek wyładowuje się, jest to zbadane, udowodnione naukowo 640 V, ale jest też gatunek, który nazwany jest Voltai, który żyje gdzieś wyżej w górach, niedawno odkryty. 740 czy 750 jest zbadane napięcie, którym ten węgorz się wyładował. No to człowiek jest bez szans. Nie, tutaj, tak jak mówię, zabija nas amperaż, a nie wolty i tutaj no, on nas oszołomi. Raczej nas nie zabije. Jeśli ktoś No. ma problemy z sercem, jest gdzieś tam słabszy, no to Tak, może go to- powalić, już może nie Ale stać. opowiadałeś, że kiedyś kogoś reanimowano, tak? Widziałem taki filmik, to bodajże było w Panamie. Dał się dorosły mężczyzna porazić prądem. Nogi wsadził do kuwety plastikowej, było tam pogotowie. Węgorz był sprowokowany, wpuszczony do środka tej kuwety, sprowokowany, żeby się wyładował. No i się wyładował. Jak się wyładował, to dorosły mężczyzna był chwilę reanimowany. Nie Także- róbcie tego w domu. Takie Nie- pomysły niech Wam nie przychodzą do głowy. Tutaj możecie naprawdę bezpiecznie i na spokojnie zobaczyć węgorze, ale bez konsekwencji. Anableps. Tak, Co to? Oprócz skalarów przepięknych. tak, Co to tak, tak. za Są to ryby, które utrzymują się przy powierzchni wody u góry. Kawa wygląda w ogóle od góry, jakby to człowiek Z jakby... racji tego, że ma wyciągnięte oczy ponad Tak. powierzchnię wody, to faktycznie przypomina żabę. Czemu one tak? Jest to pospolicie tak zwany czwoorok. Z racji tego, że ma oczy podzielone w ten sposób, że widzi to, co jest ponad powierzchnią wody i to, co jest pod wodą. Pod wodą widzi to, na co poluje, tak? Czyli szuka pożywienia, jak zobaczy coś, co je zainteresuje, to po prostu potrafi głębiej zanurkować i to złapać. Nad powierzchnią ma wysunięte oczy dla bezpieczeństwa, po prostu obserwuje, czy samo nie stanie się pokarmem, czy jakiś ptak nie podlatuje. A czyli generalnie potrafią być przede wszystkim właśnie żerowane przez ptaki, tak? I Tak, bo one zjadane. przede wszystkim właśnie utrzymują się tak jak tutaj przy powierzchni wody, mimo tego, że potrafią zanurkować, to nie potrafią na przykład na dłużej osiąść na dnie jak niektóre ryby, albo schować się troszeczkę niżej, tak, pod wodą i tam pozostać. One mogą zanurkować, ale później zaraz z powrotem wracają na powierzchnię wody. A powiedz mi, czy prywatnie Ty wędkujesz może? Prywatnie wędkowałem jak miałem czas, to było jeszcze kilka lat temu i faktycznie było to też jedno z moich hobby, bardzo dużo czasu mi to zajmowało. Ale dzisiaj niestety już nie wędkuję. Zdarzało się, że jakiś okaz, wiesz, zabierałeś i potem do akwarium? Nie, wędkarskie okazy nie. Zdarzało się, że jak byłem jeszcze młodszym bajtlem, no to czasami gdzieś tam z nadwody się coś do domu Ja cierniki przynosiło. tak próbowałem, ale niestety Ale to się bardzo trudno. kończyło się Zimna woda, niepowodzeniem. dobrze natleniona, raczej padają. Nie Tak. Teraz, są a łatwe teraz do tak, utrzymania. tak powiem tak po skrócie, że ciernik jest naprawdę rarytasem, już go nie ma. Jak myśmy byli Naprawdę? młodzi, był w każdej, Bardzo dużo. praktycznie biorąc w każdej sadawce, w każdej rzece, w tej chwili go nie ma już nigdzie. Kochani, moja trasa koncertowa nie zatrzymuje się. Widzimy się na moich koncertach. 14 października Kartuzy, 15 października Kwidzyń, 16 października Oborniki, 21 października Tychy, 22 października Rydultowy, 23 października Czerwionka Leszczyny, 6 listopada Grudziądz, 9 listopada Mielec, 11 listopada Częstochowa, 12 listopada Żywiec. Do miłego zobaczenia, Teresa Werner. Przepiękne, co to za ryby? A tutaj już z Ameryki Południowej przechodzimy do Afryki. Są to afrykańskie drapieżniki, polipterusy. Dokładnie tutaj mamy polipterusa lapradei. Ryba występująca w ciemnych wodach rzek afrykańskich. Jedna z najstarszych ryb na Ziemi. Ale w ogóle do płazów już trochę podobna, czy to jakiś taki
Troszeczkę tak, gdzieś tam ewolucyjnie no, zatrzymały się na takim etapie, dlatego też właśnie uważa się, że są to jedne z najstarszych ryb występujących w wodach słodkowodnych. Ale jest przepiękne, jak w ogóle ma namalowane te łuski. Przepiękne są. Tak, I są tak. mięsożerne. Tak, są mięsożerne, są to typowe drapieżniki, które głównie w nocy polują na jakieś inne ryby, skorupiaki, mięczaki. Ale też nie pogardzą i padliną, także. Okej. No dobrze, cudne. I teraz, co mnie najbardziej interesuje, to puffish. Zobaczmy. Silesia Exotic to miejsce, które gości Śląską Karuzelę i to właśnie tutaj możecie zobaczyć wspaniałe gatunki gadów oraz ryb. Warto to miejsce odwiedzić. Puffish jest jedną z moich ulubionych generalnie rybek, dlatego że jak się boi, czy jest w sytuacji zagrożenia, to się nadyma. Wygląda jak piłka. I widziałam kiedyś też w filmie takim podróżniczym, ekologicznym, gdzie po prostu była złapana przez żabnicę, ona jest taka wielka, nieco otwiera paszczę, łapie i po prostu taką malutką, pięknego puffisha i ona nagle i wielka ryba ją wypluwa, więc w ogóle w obronie Obroniła życia. się. Jest po prostu niesamowita. Ale to chyba też moja ulubiona ryba tutaj, bo ona ma coś takiego, nie wiem, ludzkiego w sobie, że jak się patrzy tymi Tak, oczami, ma tak. taką jakąś w sobie... No, Tetraodon embu to jest największy słodkowodny kolcubrzuch. Faktycznie wyciągnięty z wody, nadyma się dla obrony właśnie, żeby czy też wyskoczyć z paszczy kogoś, kto próbuje ją zjeść, czy generalnie aby się bronić. Co do tego, że jest tak lubiana, to tak, no, ma bardzo takie ludzkie spojrzenie, ma nawet, Chyba tak. co tutaj akurat tego nie widać, uzębienie bardzo podobne do ludzi. I faktycznie jest jedną z bardziej lubianych ryb na naszej wystawie. Spojrzeć papi w twarz, to będzie super. Tu też jest Afryka, tak? To ona występuje w Nilu, w innych rzekach afrykańskich. Pokaż ząbki. A powiedz, jak długo może żyć taka rybka w niewoli? To jest też taki temat, gdzie są różne teorie. No, No, bo jeżeli- tak według mnie myślę, że około 15-20 lat na pewno Niesamowite. powinna żyć. 15-20 lat. Jak się potrafi o nią zadbać, prawda? Stworzyć jej dobre warunki. Jest przeurocza. Czy ona urośnie jeszcze? Tak, embu, tak jak wspomniałem, jest największym kolcobrzuchem słodkowodnym, rośnie tak do 70, nawet może i 80 cm długości. No tak, troszeczkę więcej. Czyli jak się zrobi okrągła, to będzie taka. No dokładnie, jak taka piłka. Futbolówka. To jest przeurocze. Powiedz proszę, bo pamiętam, że kiedyś akwaria były bardzo modne i bardzo dużo osób miało akwaria. Ja pamiętam jako dziecko, że też mieliśmy również welonki, które są tutaj, te okazy są przepiękne. Jak jest teraz? No, myślę, że dzisiaj też dość wiele osób ma w domu akwaria. Jest to troszeczkę, wygląda to trochę inaczej niż kiedyś, bo kiedyś nie mieliśmy tak dużego wyboru. U każdego z nas praktycznie to akwarium wyglądało tak samo. Ja Tak. też za dziecka pamiętam, jak miałam akwarium, miałam do wyboru 10 gatunków ryb dostępnych Neonki, w sklepie skalarki, zoologicznym. Dzisiaj ta akwarystyka troszeczkę się tak no, rozeszła, podzieliła na różne działy. No, są właśnie miłośnicy dużych ryb, drapieżnych, akwariów biotopowych, czy w takim stylu Amano gdzieś. Myślę, że ma się dobrze ten dział i cały czas się rozwija i akwarystów. Mimo wszystko, że dzisiaj ten nasz narybek, te wszystkie dzieci są bardziej zainteresowane telefonem, tabletem, Tak. to gdzieś tam co po niektóre no, chcą akwarium i mają w domu, dbają o nie. Bo przepraszam, przeróżne te kolory mają Tak, i są tak tutaj- piękne. Te w ogóle kinoski ma śmieszne, te czarne. Dokładnie, tak jak w poprzednich akwariach mieliśmy akwaria bardziej biotopowe, ryby występujące w naturalnych środowiskach, tak tutaj mamy stricte ryby, które w naturalnym środowisku nie występują. Są to typowo odmiany hodowlane, tak? Mamy tu tak zwanego ranczu, orandę, ryukina. Są to hodowlane odmiany, głównie wyhodowane przez Azjatów, przez pokolenia, przez lata selekcjonowane.
Tutaj mamy takie nie najwyższe selekcje. Są to ryby, gdzie Azjaci bardzo je lubią. Są konkursy, gdzie te ryby naprawdę potrafią być bardzo drogie i Bardzo pożądane. okazałe. Ale właściwie to jest chyba takie spełnienie marzeń o złotej rybce, nie? Mamy taką welonkę kolorową, z takimi dokładnie. falbankami, to po prostu taka nasza złota rybka. Panowie, przepiękna płaszczka, zachwyciła mnie od początku. Tak, potamotrygony Leopoldi. Niewiele osób wie, ale tak, płaszczki też są słodkowodne. Ta akurat występuje w Ameryce Południowej. Taki pupilek nasz akwarystyczny na wystawie. Dzieci faktycznie biegną zaraz, jak tylko ją widzą. Mamy ją tutaj w akwarium takim towarzyskim, nie biotopowym, ponieważ mamy tutaj ryby z różnych zakątków świata. A potrafi być niebezpieczna? Czy potrafi, aczkolwiek nie jest, znam przypadki, gdzie ktoś został ukuty, tak, bo najczęściej wtedy, gdy wsadza ręce do akwarium, nie wie, gdzie ona jest. To nie jest tak, że wsadzimy ręce i ona nagle sobie pomyśli, a zaatakuje cię, ukuje cię. Nie, z reguły jest tak, że ona jest zakopana w piasku, ktoś coś robi, za blisko podejdzie, ona się czuje zagrożona i wtedy potrafi ukuć. Ja u Maćka widzę jakieś takie ręce podrapane. Znaczy, ja tak jak z tą terrorystyką, tu gdzieś wczoraj jakieś tam u siebie na hodowli gdzieś małe legwany brałem do ręki, tu nawet nie wiem od czego, nie pamiętam od czego to całe życie gdzieś w bliznach, obcując z takimi zwierzętami, nie ma takiej możliwości, żeby gdzieś ktoś, jak któreś zwierzę nie ugryzło, nie rzuciło się, czy na przykład przy jakichś operacjach podawania zaszczyków, czy przenoszeniu do weterynarza i tak dalej, jednak obcujemy z tymi zwierzętami i jesteśmy narażeni na ten kontakt. Jest dużo chorób takich, jeżeli chodzi o płaz, o ryby, Raczej na nie, które trzeba raczej nie. uważać? Ryby W chyba przypadku bardziej. jest ryby, sporo. tak. Z racji tego, że płas czy gad, jak ma odpowiednią temperaturę, odpowiednią wilgotność, to jest tak jakby w swoim takim naturalnym środowisku chyba, tak? Gady, Ale w dokładnie. przypadku ryb, ta woda musi być odpowiednia, a wodę mamy różną, tak? Każdy w innym mieście ma inną wodę i to ma bardzo duży wpływ na to, czy ta ryba ma większą lub mniejszą odporność, bo to tak według mnie to jest 70% odporności ryby to jest woda. Jak jest w odpowiedniej wodzie, to nie choruje, jest zdrowa. Kochani, moja trasa koncertowa nie zatrzymuje się. Widzimy się na moich koncertach. 18 listopada Żagań, 19 listopada Krotoszyn, 20 listopada Łódź, 23 listopada Rybnik, 24 listopada Rzeszów, 25 listopada Kraków, 26 listopada Leszno, 27 listopada Toruń, 30 listopada Wrocław, 1 grudnia Gdynia, 2 grudnia Warszawa, 3 grudnia Poznań, 4 grudnia Bydgoszcz, 4 grudnia Piła. Do miłego zobaczenia, Teresa Werner. Panowie, czego się życzy w waszym fachu? Nie wiem, chyba dużo zdrowia, dużo zdrowia dla zwierząt. To tego wam życzymy, dużo zdrowia dla zwierząt i dla was. Mamy nadzieję, że wystawa, którą tak pięknie przygotowaliście, da dużo radości naszym widzom. My z państwem widzimy się już za tydzień. Bardzo dziękujemy za Dziękujemy gościnę. bardzo. Do zobaczenia.